Sawadika and welcome to the ASEAN Challenge news updates around your ASEAN region both in English and in Thai. I'm Alisa Sithiwong ค่ะและดิฉันทอแสงรัศมีธีทักแก้วนะคะวันนี้ต้องต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge ค่ะทุกๆประเด็นความท้าทายในอาเซียนนะคะเราก็จะนำมาพูดคุยกันค่ะใช่แล้วค่ะ So starting off with the first session, we're going to talk about ASEAN around us, specifically about the labor wages within the ASEAN region. There have been some changes over the past year. Some wages have increased, some have become quite steady. But we talk about this issue because on the 1st of May is Labor Day, which already passed by, and there was an incident that occurred in Jakarta, Indonesia on Labor Day itself, where several let's say, we can say workers from Indonesia had come out together in order to protest, in order to ask for more wages from their labor union. So the union representing a third of the total workforce, which is a total of 32,000 people, sent a notice to Freeport, their company, in order to ask for increases in wages. ใช่ค่ะก็เป็นประเด็นที่สำคัญนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็มีวันหยุดสากลของโลกก็คือวันแรงงานนั่นเองนะคะในอาเซียนนั้นเนี่ยถือว่าการปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำในประเทศต่างๆมีความสำคัญนะคะเพราะว่าตอนนี้อาเซียนก็เป็นเป้าหมายในด้านการผลิตเหมือนกันคือในด้านของราคาอัตราค่าแรงเนี่ยหลายประเทศก็ยังมองว่ายังถูกอยู่เมื่อไปเทียบกับบางประเทศนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในประเทศอินโดนีเซียล่าสุดนั้นเนี่ยมีการเดินขบวนประท้วงกันด้วยเนื่องจากรู้สึกไม่พอใจนะคะอยากจะให้รัฐบาลปรับขึ้นอัตราค่าแรงขั้นต่ำนอกจากนี้เนี่ยก็ยังกลัวว่าจะมีการปรับลดพนักงานหรือลดคนงานออกไปด้วยหรือเปล่านะคะSo as for the wages or the labor wage situation in the ASEAN region, it often fluctuates, heavily impacting the productivity, profits, and ultimately investor decisions. And it says here that there's different trends in terms of the wage levels, which provides an insight on whether which country is going to be the sourcing country, where they're going to produce the products, or the sales and marketing country for a given product. So, for example, if places with the lower wages, of course, might consider it as a production base where the higher sales might be where the marketing takes place. ใช่ค่ะก็ถือว่ามีความสำคัญนะคะในด้านของอัตราค่าแรงเพราะว่าในส่วนใดหรือว่าประเทศใดที่อัตราค่าแรงมีราคาที่ต่ำกว่านะคะกำลังการผลิตหรือการไหลของการลงทุนก็จะไปอยู่ตรงประเทศนั้นด้วยซึ่งในประเด็นนี้ก็มีความสำคัญนะคะในด้านที่จะคอยเปรียบเทียบเหมือนกันว่าในแต่ละประเทศในอาเซียนประเทศไหนในค่าแรงสูงประเทศไหนค่าแรงต่ำSo if we take a look at some of the facts and figures in the past, let's say decade, looking at a report from the International Labor Organization, they had come out to say that wages in the Asia Pacific region altogether has increased almost 2.5 folds since the beginning of the century. Many countries in the ASEAN region or Asia altogether, it means that when the wages increase, it means that the economy is more dynamic and as well as people are able to have higher living standards and incomes as well ใช่ค่ะถือว่านะคะตอนนี้นั้นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับด้านแรงงานระหว่างประเทศนะคะก็จะให้ความสำคัญเหมือนกันกับการปรับขึ้นค่าแรงโดยเฉพาะการปรับทุกๆ2ปีแบบนี้นะคะเหตุผลที่การเข้ามาศึกษาเรื่องแบบนี้นั้นก็เพราะว่าเวลาการขึ้นค่าแรงเนี่ยมันไม่ได้กระทบกับแค่ว่าแรงงานเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมีรายได้มากขึ้นแต่ว่าก็จะไปกระทบกับเรื่องของเศรษฐกิจด้วยค่าอัตราค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มก็หมายถึงว่ากำลังซื้อของประชากรนั้นมีมากขึ้นเศรษฐกิจก็หมุนเวียนมีพลวัตมีความคึกคักมากขึ้นอย่างบางทีเนี่ยการประกาศขึ้นอัตราค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยก็มักจะมากับการคาดการณ์นโยบายผลทางด้านเศรษฐกิจของแต่ละประเทศด้วยว่าจะส่งผลทำให้ GDP บวกขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะคะ Alright, so let's take a look at some of the countries in specific in the ASEAN region now, starting off with Vietnam, in which
speaking of, since 2016 until the present time, approximately 1 year has passed, or about a year and a half has passed already. Vietnam's regional minimum wage has increased since 2016 12.4%. So that is good news. As you mentioned, of course, it makes the economy better, and it makes people's living standards better as well. So the minimum wage in Vietnam, how they adjust it normally is annually. So if it has been adjusted in January, it will take effect until December, and then once again they will make readjustments in the beginning of the year again. ใช่ค่ะประเทศเวียดนามนั้นจริงๆก็เป็นประเทศที่น่าจับตานะคะเพราะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นก็มีการเติบโตทางเศรษฐกิจแบบก้าวกระโดดเหมือนกันตอนแรกเนี่ยเวียดนามเนี่ยกลายเป็นแหล่งเขาเรียกว่าแรงงานค่าแรงยังถูกอยู่นะคะแล้วก็ตอนแรกเป็นจีนพอจีนเริ่มเศรษฐกิจดีก็โยกมาลงทุนที่เวียดนามแต่ว่าตอนนี้นั้นปรากฏว่าแค่ปี 2016 เนี่ยเวียดนามเขาก็ปรับอัตราขั้นแรงขึ้นมาถึง 12.4% เลยทีเดียวนะคะประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะคะเพราะว่าจริงๆเวียดนามเขาก็ปรับแทบจะทุกปีเลยคือปรับต้นปีปลายปีเนี่ยนะคะแล้วก็อาจจะมีการทบทวนมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญในด้านของเวียดนามนะคะที่จะต้องจับตาเหมือนกันค่ะAll right, moving on to another country now, to Indonesia, back to the country where we talked about the incident of the labor union coming out to protest. But talking about the situation in terms of the minimum wage in Indonesia, they have plans to adjust the minimum wage, though, in an attempt to boost the country's economic growth and as well as their strength and as well as domestic demand as well. So they want that to boost. In order to make that happen, they want to also increase the minimum wage, although they enjoy sustainable economic growth in the recent years. They still haven't been able to keep up with the minimum wage. So their economy is doing pretty well, but hopefully their minimum wages will keep up as well. นะคะสำหรับอินโดนีเซียเองนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่เนี่ยได้บอกว่าแรงงานก็ยังไม่ค่อยพอใจกับอัตราค่าแรงนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีความพยายามเหมือนกันที่อยากจะเพิ่มอัตราค่าแรงขั้นต่ำนะคะเพราะว่าอยากจะช่วยในด้านของการเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วก็การที่จะให้สอดคล้องกับความต้องการนะคะในด้านของอุปสงค์ในประเทศนั่นเองนะคะนอกจากนี้เนี่ยการที่อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจค่อนข้างดีเหมือนกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะแต่ว่าทางด้านของอัตราค่าแรงนั้นก็ยังไม่ถูกปรับบางทีมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยสอดคล้องกันเท่าไหร่ก็เลยทำให้เป็นเรื่องที่ทางการอินโดนีเซียกำลังพิจารณาและล่าสุดคงจะต้องพิจารณาหนักเพราะว่ามีการเดินขบวนประท้วงเกิดขึ้นนั่นเองค่ะถูกต้องค่ะ Alright, let's take a look at another country now in ASEAN region in which is considered as a very developed country. That's Singapore itself. So several developed countries will have a minimum wage system. However, in Singapore, there is no such system. Instead, the wages more or less are determined on an open market. And it has raised concerns, of course, for people in the lower paying jobs. What will they be paid? Is it enough? But however, according to statistics, ever since 2015, the median gross monthly income was approximately $3,949 for full-time employed residents, which is a lot higher than their minimum. The minimum that people will be receiving in Singapore was 1,000 Singapore dollars, or approximately $706.5 a month. อันนี้เป็นประเทศที่น่าสนใจในการไปทำงานนะคะเพราะว่าเป็นประเทศที่มีอัตราค่าแรงขั้นต่ำที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ยังมีการปรับอีกด้วยที่สำคัญนะคะในด้านของสิงคโปร์นั้นเนี่ยบางประเทศเนี่ยนะคะเขาก็มีการจับตาเหมือนกันว่าเขาใช้เรทอย่างไรแต่จริงๆสิงคโปร์มักจะเคลมว่าประชากรตัวเองเป็นประชากรที่มีคุณภาพแรงงานของเขาเนี่ยถ้าเป็นแรงงานที่เป็นด้านของเขาเรียกว่า unskilled labor เนี่ยนะคะกับเทียบกับแรงงานที่เป็นคนในประเทศเนี่ยเขามีแกปที่ค่อนข้างต่างกันเหมือนกันอย่างอัตราขั้นต่ำสุดๆเลยของสิงคโปร์อยู่ที่ $1,000 สิงคโปร์ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่รายได้โดยเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,949 สำหรับคนที่เป็น resident คือเป็นประชากรของประเทศนั่นเองก็เป็นเรื่องที่ดีเบตเหมือนกันว่าจริงๆควรจะมีมาตรฐานในตรงกลางอย่างไรกันบ้างแต่ก็เป็นนโยบายของสิงคโปร์ในการที่อยากจะผู้ภาษาชาวบ้านคือกักงานที่ดีมีเงินรายได้สูงไว้ให้กับประชากรของตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เข้ามาหางานทำก็จะถูกกันไว้เป็นงานอีกประเภทหนึ่ง That's right. That's why Singapore is considered as a very competitive market in terms of job. But moving on to another country, Malaysia now. Now, in terms of raising the minimum wage, some people or some of the countries are doing it in order to boost their economies, create a better standard of living for people. But Malaysia wants to increase the minimum wages in order to reduce the dependence on foreign workers in Malaysia. So instead of having to hire foreign workers, Malaysia wants to hire their own people. So they've increased their minimum wages in order to facilitate that.
นะคะมาเลเซียนี่ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งเหมือนกันนะคะที่เขาเนี่ยกำลังดูว่าในการที่จะปรับขึ้นอัตราค่าแรงขั้นต่ำแบบนั้นเนี่ยนะคะจะเป็นเพื่อที่จะเป็นการลดนะคะเขาเรียกว่าความเหลื่อมล้ำของแรงงานนะคะที่เป็นแรงงานในประเทศคือเป็นคนในประเทศตัวเองกับชาวต่างชาติที่มาทำงานในนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จริงๆก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคาแรคเตอร์ของคนในมาเลเซียเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาจะมีกลุ่มที่ว่าเป็นประชากรเป็นกลุ่มศาสนาหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติเข้ามาก็จะเป็นอีกเขาเรียกว่าอีกมาตรฐานนึงเหมือนในสมัยก่อนบ้านเราก็คืองานบางอย่างให้กับคนไทยทำงานบางอย่างให้คนต่างชาติทำอะไรแบบนี้ใช่ค่ะ so they have this goal that they want to be able to reach that by the year 2020 so we'll have to see how that goes เป็นวิสัยทัศน์เป็นนโยบายประเททเขาในการมุ่งสู่มาเลเซียปี 2020 นะคะ Alright, let's move on to Thailand now, our home country. As we know that the minimum wage, it used to be minimum of 300. That took place and took effect in 2013. However, recently the situation has ceased. People are hoping for a minimum of 300 still, but it's not a regulation that is currently in effect. That was since 2015. So now it actually depends on the different locations in Thailand, actually, how much the minimum wage is.ค่ะก็สำหรับค่าแรงขั้นต่ำในประเทศไทยจริงๆนโยบายออกมาตั้งแต่ปี 2013 นะคะก็คือประมาณ300 บาทต่อวันนั่นเองนะคะแต่นโยบายนี้เนี่ยตอนที่ออกมาโอ้โหเป็นประเด็นใหญ่เลยโรงงานบางแห่งบอกปิดกิจการไปเลยเพราะว่ามันเป็นอัตราค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นต้นทุนที่สูงสำหรับบรรดาเจ้าของกำลังการผลิตนะคะเจ้าของโรงงานผู้ประกอบการต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยอัตราค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทก็ยังไม่ได้ใช้กับทั่วประเทศเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ว่าควรจะใช้กับบางพื้นที่ที่เศรษฐกิจดีหรืออุตสาหกรรมดีนะคะก็เลยยังไม่ได้เป็นมาตรฐานของทางประเทศนั่นเองค่ะ Alright, let's take a look at one more country then, the Philippines. The Philippines, as we have seen across the ASEAN region, that the minimum wage in the Philippines also differs regionally. So similar to Thailand as well, depending on your location, the minimum wage also differs as well. So let's talk about the minimum wage or the daily minimum wage. It can be as low as 235 pesos, which is approximately $4.92 in the Eastern Visakha region 8 and can go as high as up to 481 pesos, or that's approximately $10.07 in the Metro Manila region.นะคะสำหรับฟิลิปปินส์เองนี่เขาไม่ได้เป็นอัตราที่เป็นมาตรฐานของทั้งประเทศนะแต่ว่าก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละภูมิภาคนะคะซึ่งอัตราขั้นต่ำที่เป็นค่าแรงรายวันของแต่ละพื้นที่เนี่ยยกตัวอย่างบางพื้นที่ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 4.92 US ดอลลาร์นะคะแต่บางพื้นที่เนี่ยไปถึง 10.07 เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นจึงเขาเรียกว่าแบ่งไปตามแต่ละพื้นที่นะคะก็การที่สมมติว่าถ้าเมืองหลวงจะปรับขึ้นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หมายความว่าทุกภูมิภาคจะปรับขึ้นเหมือนกันใช่ค่ะ so that's the minimum wage situation around your ASEAN bloc. We can still consider that the ASEAN region is considered as a production hub for several companies from all over the world. Even though some countries are increasing their minimum wage, hopefully they'll be able to make people's lives better by doing so. But we're going to have to keep a watch on what's going to happen in the next months of 2017 onwards ใช่ค่ะก็ต้องรอดูผลกระทบเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป้าหมายของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยบางทีอยากจะในฝั่งของแรงงานก็เรียกร้องอยากได้รายได้เพิ่มอยากจะทำให้มีเงินไปจับจ่ายใช้สอยทำให้เศรษฐกิจเพิ่มเติมแต่ว่าต้องหันกลับมาดูในฝั่งของเจ้าของทุนผู้ประกอบการว่าไหวหรือเปล่าในการที่จะจ่ายเงินเท่านี้นะคะ Alright, so that's the situation going around the minimum wage on ASEAN around us for this part of the show. We're going to take a short break and we'll be back up next for some news updates. Stay tuned. Welcome back to the program and on to some ASEAN hot issues, some updates on some news around your ASEAN bloc. Starting off with some news from Indonesia first, in which the Indonesia president has aimed to boost economic ties with Hong Kong. So the Indonesian president, Joko Widodo, has called for more economic partnerships with Hong Kong. As we know that there are a lot of Indonesian people working in Hong Kong. He has met with the chief executive Loong Chung-ying on Monday, May 1st, which was also Labor Day. So meeting on Monday morning at Loong's residence, the government house, there was a signing ceremony of the Memorandum of Understanding in order
to enhance cultural ties in which took place. They also discussed boosting ties and trade investments in a meeting between the two countries. Now, at a forum between Indonesia and Hong Kong's business delegates, Widodo said he believed infrastructure in Asia will be the biggest capital market opportunity over the next several decades and welcomed investment from Hong Kong and China. And China is considered as Indonesia's third largest investor, with investments rising more than 300% from 2015 to $2.7 billion in the last year. Widodo will be returning to Jakarta later after he went to Hong Kong. Now, nevertheless, when he went to Hong Kong, what happened was that there was a group of people welcoming him, both on the side that supported him and as well as a side that wanted to protest against the treatment that they had been receiving in Hong Kong. So a lot of workers are working in Hong Kong at the moment from Indonesia, and they said that they haven't been receiving fair treatment, we can say, from their employers. Most of them work as housekeepers or even nannies in Hong Kong. นะคะก็คงจะได้เคยเห็นข่าวกันมาบ้างแล้วนะคะเพราะว่าแม่บ้านชาวอินโดนีเซียเนี่ยมักจะได้รับการปฏิบัติไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่พอคุณโจโควิโดโดไปเยือนอินโดนีเซียนั้นก็เลยต้องตั้งรับด้วยว่าเขาจะมีนโยบายในการปกป้องคุ้มครองคนเหล่านี้อย่างไรกันบ้างนะคะแต่อย่างไรก็ตามในการเดินทางเยือนฮ่องกงครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าทางด้านของอินโดนีเซียเองนั้นก็เป็นประเทศคู่ค้าที่สำคัญมีเงินลงทุนเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็มีการมองไปถึงว่าจะมีการกระชับความร่วมมือทั้งสองประเทศนั้นอย่างไรโดยเฉพาะในเรื่องของการค้าและการลงทุนในอนาคตต่อไปถ้าไปดูแล้วเนี่ยจริงๆแล้วอินโดนีเซียนั้นเขาเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่นะคะแล้วก็มีการเพิ่มจำนวนเงินลงทุนมากกว่า 300% นะคะในปี2015 จนถึงปีที่แล้วเนี่ยนะคะคิดเป็นเงินมากกว่า 27,000 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวค่ะ That's right. So even though the relationship and economic ties between the two countries are considered very good, one thing that he has to consider, of course, is his people that are currently in Hong Kong as well. So we'll keep you updated on how that goes. Anyways, moving on to some news updates about the recent ASEAN foreign ministers meeting, which happened in Manila. So foreign ministers sat down for talks in Pasay City in the Philippines, capital of Manila, on Friday, the 29th of April, and the 30th as well, with the Association of the Southeast Asian Nations, or ASEAN Summit. After the meeting, the group released a written statement calling for the resumption of dialogue with North Korea, expressing grave concern and urging Pyongyang to abide by UN sanctions and international law in order to maintain regional stability. They also called for relevant parties to exercise restraint in order to de-escalate tensions. On Friday, about 300 demonstrators protesting against non-ASEAN countries interfering in ASEAN and Philippine foreign policy marched towards the U.S. Embassy in Manila. They were blocked by riot police before they could reach it. Protesters also called for ministers to discuss the South China Sea issue. Philippine President Rodrigo Duterte said on Thursday, April 28th, that it was pointless discussing Beijing's contentious activities in the South China Sea at the summit, and that no one dared to pressure China anyways. ค่ะและนี่ก็คือการประชุมผู้นำ10ประเทศสมาชิกอาเซียนครั้งที่10แล้วนะคะก็ถือว่ามีความสำคัญเหมือนกันค่ะเพราะว่าประเด็นที่เขาพูดคุยกันแน่นอนนะคะเรื่องที่เป็นสถานการณ์ล่าสุดก็คือสถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลีนะคะทางด้านของสมาชิกประชาชาติสมาชิกอาเซียนเนี่ยนะคะได้มีการออกแถลงการร่วมกันระบุว่าสถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลีที่ขาดเสถียรภาพนั้นส่งผลกระทบร้ายแรงไปทั่วทุกภูมิภาคและขอเรียกร้องให้เกาหลีเหนือและคู่กรณีทุกประเทศแสดงบทบาทด้วยความอดกลั้นเพื่อลดบรรยากาศตึงเครียดและหลีกเลี่ยงการแสดงพฤติกรรมที่อาจกระตุ้นให้สถานการณ์นั้นเลวร้ายยิ่งขึ้นด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ทำให้เห็นนะคะว่าเนี่ยเป็นการปฏิเสธนะคะต่อความเคลื่อนไหวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนของรัฐบาลเปียงยางนั่นเองนะคะนอกจากนี้เนี่ยนะคะก็ยังมีประเด็นอื่นๆอีกนะคะเช่นในเรื่องของทะเลจีนใต้นั่นเองนะคะโดยทางด้านของมีการประท้วงเกิดขึ้นนะคะบอกว่าอยากจะให้พูดคุยในประเด็นนี้หน่อยนะคะโดยเฉพาะประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์คุณดูเตอร์เต้เนี่ยก็บอกว่าจริงๆจะมาให้ถกประเด็นเรื่องนี้ไม่ค่อยได้ผลหรอกนะคะเพราะว่ามองว่ามันเป็นเรื่องของทางการจีนที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นในทะเลจีนใต้นั่นเองค่ะ
All right, so moving on to other news updates, still about the Philippines and also still about the South China Sea issue, in which the Philippine President, Rodrigo Duterte, has toured a Chinese Navy ship visiting his hometown in Davao on Monday, May 1st. The missile destroyer Changchun, along with 2 other ships from the Chinese naval fleet, docked in Davao on Saturday, April 30th for a 3-day goodwill visit to the Philippines, and which it's considered the first since 2010. The visit has come at a time in which Manila is currently seeking closer ties with Beijing. So now we know that since Duterte took office, he now wants to be closer with China. He said that he will pursue trade deals and as well as military cooperation with strategic U.S. rivals, China and Russia as well. So since Duterte took office, we can see that the relationship has pivoted a bit from the U.S. now going towards China and Russia. The former Philippine president, Benigno Aquino III, sued China in an international court over its activities in disputed islands in the South China Sea in 2013, a move that has strained Manila's relations with Beijing. Duterte's presidency has taken a softer approach on the spat by refusing to bring up favorable result of the case and mentioning the territorial dispute in the recent ASEAN summit. ค่ะนั่นก็เป็นท่าทีนะคะที่ทำให้เห็นว่าประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์คุณดูเตอร์เต้เนี่ยนะคะอาจจะเริ่มสนใจแล้วก็หันไปมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับทางจีนหรือเปล่านะคะเพราะว่าล่าสุดไปเยือนเรือรบจีนที่จอดเทียบท่าในเมืองที่เป็นบ้านเกิดของเขาด้วยนะคะนั่นก็คือเมืองดาวาวนั่นเองนะคะโดยการเยือนเรือรบของจีนของนายดูเตอร์เต้เนี่ยมีขึ้นเพียง1 วันหลังจากออกแถลงการทางอาเซียนนะคะว่าอาเซียนมีท่าทีที่นุ่มนวลเป็นมิตรมากขึ้นนะคะต่อการขยายดินแดนและการสร้างเกาะเทียมของจีนในทะเลในเส้นทางเดินทะเลของจีนด้วยนอกจากนี้เนี่ยก็มีประเด็นที่ทางด้านของคุณดูเตอร์เต้เนี่ยเขาไปชื่นชมเรือพิฆาตติดตั้งขีปนาวุธของจีนว่าน่าประทับใจ อะไรแบบนี้นะคะคือค่อนข้างจะดูเป็นเชิงบวกมากยิ่งขึ้นซึ่งก็เลยทำให้เนี่ยมีการมาวิเคราะห์เหมือนกันว่าเอ๊ะหรือว่าเริ่มจะถอยห่างจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็หันไปให้ความร่วมมือที่ดีมากขึ้นในนโยบายด้านต่างๆกับจีนแล้วก็รัสเซียด้วยหรือเปล่านะคะ ใช่ค่ะ Moving on to other news, still about Navy ships. A second ago was about Navy ships from China. Now it's Navy ships which are from the U.S. in which the U.S. Navy releases a video showing American and Japanese warships reported to be the Philippine Sea, in which in a show it was seen that the force of the United States was sending the USS Carl Vinson aircraft carrier group to the waters off the Korean peninsula, where it will join the USS Michigan, a nuclear submarine that docked in South Korea on Tuesday. South Korea's Navy has said it will hold drills with the U.S. strike group. The U.S. Navy released a video on Friday, April 28th, showing the carrier group sailing in what it said was the Philippine Sea. The video was released a day after President Donald Trump told Reuters a major conflict with North Korea was possible over its nuclear and ballistic missile programs, while China said the situation on the Korean peninsula could escalate or slip out of control even. นะคะก็ยิ่งเห็นภาพข่าวยิ่งเห็นภาพสถานการณ์ต่างๆที่รายงานเข้ามารวมไปถึงคอมเมนต์จากผู้นำประเทศต่างๆก็ทำให้รู้สึกว่าเหตุการณ์สถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยมันก็อาจจะพร้อมปะทุได้นะคะอย่างล่าสุดวิดีโอที่เห็นอยู่นี้นั้นก็เป็นประเด็นนะคะที่ทำให้เห็นถึงญี่ปุ่นที่เขาไปส่งเรือรบคุ้มกันเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Carl Vinson ของสหรัฐอเมริกาที่เคลื่อนเข้ามาใกล้คาบสมุทรเกาหลีนะคะซึ่งตอนนี้นั้นก็มีความเชื่อว่าน่าจะไปถึงคาบสมุทรเกาหลีเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะอันนี้เนี่ยก็ทำให้เห็นนะคะว่ามันไปตอบรับกับอะไรบางอย่างอย่างเช่นคำให้สัมภาษณ์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่บอกว่าตอนนี้มันเป็นข้อขัดแย้งที่เป็นข้อขัดแย้งใหญ่มากเลยนะคะของเกาหลีเหนือและอาจจะทำให้นำไปสู่สงครามนิวเคลียร์ได้อีกด้วยการใช้ขีปนาวุธต่างๆนะคะส่วนทางจีนเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันอาจจะเข้าขั้นที่เรียกว่าควบคุมไม่ได้เลยทีเดียว That's right. So that's definitely something we're going to have to stay updated to, of course, and see how this unravels, what's going to happen next. Anyways, we're going to take a short break. Now, up next, we have some colorful events coming up, especially some religious festivals, as well as some festivals occurring in the ASEAN or northeastern parts of Thailand. So stay tuned.
Welcome back to the ASEAN Challenge, and on to the ASEAN calendar. This week we have some events in the ASEAN region, especially in Thailand, including religious events, some events and festivities such as Ploughing Day, and one also called the Rocket Festival. Very interesting. นะคะน่าสนใจแต่สำหรับชาวไทยบอกว่าอุ๊ยมีวันหยุด ในช่วงที่สัปดาห์นะคะมีวันสำคัญอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ 2017, May 1st, International Workers' Day. May Day is celebrated by millions around the world as International Workers' Day, a national public holiday in many countries. It has come to be known as the original Labor Day and honors both the contributions of workers and the achievements of the labor movement. The origins of May Day are bloody. On May 1st, 1886, workers in Chicago went on strike en masse, demanding an 8-hour workday. In the plans for 2 years, workers were ready to march. Up to 80,000 joined a parade up Michigan Avenue, arm in arm, carrying union banners demanding shorter hours of work, higher pay, and an end to child labor. A May 4th demonstration turned violent when a bomb exploded in the ranks of police on hand to disperse the crowd. Police opened fire on the crowd, and in their panic, many shot their own men. 67 policemen were wounded and 7 died, though only 1 as a result of the bomb blast. 4 workers died that night and many more were injured. Martial law was declared and labor leaders were rounded up and jailed across the U.S. In Chicago, 4 labor activists were tried and hanged for their roles in the Haymarket affair. 3 more were pardoned shortly after, and the unjust judicial process was condemned by the governor. Today, May Day is celebrated as Labor Day in almost every industrial nation. During the 1990s, the Chinese government even created a week-long holiday to honor its workers, though the holiday was restored to 1 day in 2008. Despite its American origins, Labor Day is not observed on May 1st in the United States. Concerned by the political threat of a holiday conceived by socialists and anarchists, Grover Cleveland pronounced the first Monday of September as the official Labor Day in 1894. During the Red Scar years of the 1950s, Eisenhower went further and declared May 1st Loyalty Day in America. In Canada, a September Labor Day was also declared a holiday by Prime Minister John Thompson in 1894. Bowing to pressure from the working class, Canadian labor organizations do honor the day, however, and we wish you a very happy International Workers' Day on May 1st, 2017. The 10th of May 2017, Visakha Puja Day. This is the holiest day of all Buddhist days, marking the birth, enlightenment, and nirvana of the Lord Buddha. Buddhists will make merits and attend sermons at the temples or wat. In the evening, Buddhist monks lead the laity in a magnificent candlelight triple circumambulation of Buddhist chapels throughout the country. Visakha Puja, the year's greatest religious holiday, which commemorates the Buddha's birth, enlightenment, and death, comes during seeding and plowing. Village elders attend temple celebrations and sermons during the day. Those who have been working all day in the fields return at dusk to join the lovely candle or torchlit procession that circumambulates the temple chapel 3 times. Enacted in every village, town, and city wat, each person carries flowers, 3 glowing incense sticks, and a lighted candle in silent homage to the Buddha, his teaching, and his disciples. Shortly after transplanting is completed, the annual monsoons arrive to inundate farmland. Daily rainfall replenishes the fields, and much of the family's time becomes occupied with rains retreat observances. During the annual 3-month rains retreat, Buddhist monks are committed to remaining in their monasteries overnight. The tradition predates Buddhism. In ancient India, all holy months of the annual rainy season are permanent dwellings.
They avoid unnecessary traveling during this period when crops were still new for fear that they might accidentally tread on young plants. In deference to popular opinion, the Buddha decreed that his followers should also abide by this ancient tradition. This initiated a move away from an inerrant life to a more or less settled existence as the advantages of communal living became apparent. Similar monasteries were founded in other countries where Buddhism became established. Pansa represents a time of renewed spiritual vigor. The monk meditates more, studies more, and teaches more. Laymen too traditionally endeavor to be more conscientious, perhaps abstaining from liquor and cigarettes and giving extra financial and physical support to their local monasteries. Pansa is also customarily the season for temporary ordinations. Young men enter the monkhood for spiritual training, to get merit for themselves or their parents, and to conform to the widespread feeling that a man who has been a monk cannot be considered a mature adult. In some areas, a man who has never been a monk is avoided by marriageable girls, who regard him as kondip, or an unrare person. The Buddhist ordination is a mixture of religious solemnity, merit-making, and boisterous celebrations reflecting a Thai belief that the three most important events of a man's life are his birth, his ordination, and his marriage. The ordination ritual itself evolved over 2,500 years ago during the Buddha's life as Visakha, in which took form and has changed little to this day. Socially, the ordination is something in which the entire village participates. Village monks comprise the presiding chapter and preceptors. Villagers gain merit by accompanying the tonsured, white-robed candidate for monkhood known as the nak in a colorful procession to the monastery. Small children join the procession, which is often marked by joyous dancing and the heady throb of long drums. May 2017 Royal Ploughing Ceremony Introduction. The Royal Ploughing Ceremony in Thailand is a religious Brahmin or Hindu ceremony dating back to Sukhothai Kingdom, or 1238 to 1438 in Thailand, to forecast the quality of the future rice harvest. It is also celebrated in Cambodia and was celebrated in Myanmar from 500 AD to 1885, when the Burmese monarchy was abolished. The ceremony in detail. The annual ploughing ceremony usually takes place every year in early May, about the 10th, at Sanam Luang near the Grand Palace in Bangkok. The ceremony has been performed since ancient times and designed to give an auspicious beginning to the new planting season. In fact, the ploughing ceremony is of Brahmin origin, and it was practiced even before the birth of the Lord Buddha, who, then a prince, used to take part in the ceremony. The auspicious day and time are set by the royal Brahmin astrologers. Nowadays, although their majesties are present at the ceremony, the king no longer takes the lead role. His Majesty the King appoints the ploughing lord as his representation to carry out the rites. During this colorful ceremony, the amount of rainfall to be expected in the coming season is forecasted. The ploughing lord is offered a choice of 3 lengths of cloth, all looking identical. If his choice is the longest one, there will be little rain during the coming year. If it is the shortest one, rain will be plentiful, while the one of medium length indicates average rain. After donning the piece of cloth, the ploughing lord then ploughs furrows in Sanam Luang with a sacred plough of red and gold drawn by sacred white bulls and followed by 4 consecrated ladies who carry gold and silver baskets filled with rice seeds. Walking alongside the plough are Brahmins who are chanting and blowing conch shells. When the ploughing is finished, the bulls are presented with 7 different foods and drinks. For example, rice seeds, beans, maize, hays, sesame seed, water, and alcoholic liquor. Whatever the bull chooses to eat or drink, it is the forecast that this will be plentiful during the year.
After the ceremony has ended, the crowd scramble for the seeds sown by the plowing lord, as the seeds are regarded as things that will bring the owners wealth and good luck. The farmers will mix the seeds with their own rice to ensure a good crop in the coming year. The 13th to the 15th of May 2017, Bun Bang Phai Rocket Festival. This year, plan a trip to northeastern Thailand and take part in one of the grandest festivities of ASEAN region, Rocket Festival or Prapeni Bun Bang Phai. Each year around the beginning of the rainy season, people in Yasothon, Amnacharan and Ubon Ratchathani will gather and hold an amazing homemade rocket competition, which this year will fall on the 13th to the 15th of May. Witness hundreds of rockets or bangfai launched into the sky to please the god of rain and fertility. These bangfais can be from small handheld sizes to gigantic 12 meters tall bangfai lan loaded with 120 kilograms of black powder and go up to 10 kilometers high. Each village makes rockets and launch against each other to see which one can go the highest or be in the air for the longest time. When the rockets lifted off, observers chanting and cheering for them to reach the greatest height, a truly heart-racing experience you must join. Many villages in the area will join this activity, but if you want to catch the best, Yasothon is the best destination for you. Here is one of the biggest venues for Bun Bangfai, where there will be parades for lavishly decorated bangfai carts, traditional dance, and the competition of international rockets. Alright, so those were the details of the events going on in the ASEAN region for this week. We're going to take another short break, and coming up next we have the ASEAN interview coming up soon. A Singapore company is working to improve artificial intelligence so its software can automatically spot and block videos with undesirable content. A Thai man broadcast himself killing his 11-month-old daughter in a live video on Facebook, the latest in a string of violent crimes that have plagued the company and prompted questions about how Facebook's reporting system works and how violent content can be flagged faster. We take a lot of videos and we train those particular sequences as fighting, and then we have got a model ready. Now when we deploy it on, say for example, a surveillance camera, any action which is close to this particular thing would be classified as fighting, and you can send an alarm back to the control room or control panel. Graymatics, a Singapore company, has been working on a system since 2011, which focuses on deep learning. It teaches computers to learn by mimicking the brain with deep layers of artificial neurons. A computer is fed example activities considered undesirable by potential clients, either pulled from real videos, movies, or engineers acting out scenes in their office. And then it builds and refines algorithms that help it find real-life cases in streaming and uploaded videos. But there are limits, as the software is only as good as the examples it is trained on, says Abhijit Shanbag, the president and CEO of Graymatics, adding that his platform is designed to evolve and learn to be capable to recognize a wider range of situations, including more gruesome ones. The system is finally a learning platform. It will be as good as the data set which is being used for carrying out the training. But the system has really been designed so as to be able to
obtain various very subtle patterns from inside the training videos, which no other system in the world that we know of is capable of right now. One of their clients, Chinese social media company U+, has been using Graymatics after being suspended for allowing offensive videos on its platform in 2015. It was able to convince authorities it had the problem solved after hiring the Singapore company. Since then, they have no more run-ins with the regulators. So it will detect there is the person, it will detect there is the baby, it will detect the activities that the person is involved with the baby, it will detect the emotion of the person, it will detect any the screaming sound of the baby, and various other clues that might be there. So if the baby has moved from one place to another place in an anomalous way, that will be part of the data which it will extract. Users' content is run through Graymatics algorithms, which identify undesirable content with up to 95% accuracy, with only a few seconds delay according to Graymatics. Now let's turn to another topic. A research team in Singapore uses sensors and electrodes to make water lock and taste like lemonade. Researchers in Singapore say they have devised a way to use electrodes and sensors to mimic the flavor and color of a beverage. The team working at NUS KO Cute Center, a joint collaboration between KO University and the National University of Singapore, chose the sour taste of lemonade as a prototype. To start with, the sensor is dipped into a glass of real lemonade, and the pH value is then remotely transmitted to electrode strips running along the top of a glass of water. An RGB color sensor captures the color of the drink, with LED lights on the glass replicating the original color. A person then runs their tongue over the strip while taking a sip of the water, recreating the lemonade taste. So we often have these experiences, like we try to drink some beverage in a bar, and we often recall a friend's name or my wife's name or my dad's name, thinking like, oh, if I can send this beverage to my loved one, that will be great, right? And they will love it too, right? I am a lead researcher of the tangible. Later we realized we can even help for the people who wants to cut down their calorie intake, right? Like if I'm craving for a lemonade, but if we can have a virtual lemonade, we can get the same experience but 0 calories. Rana Singh also added that the device will help people who want to lower their calorie intake, as they can experience our particular taste without having to consume the beverage. Because at the beginning, when I see this electronic thing, right, I was I'm thinking it could be like, I was imagining the electronic taste, but actually it's actually quite real to me. So because it's really mild, it's like mild sweet, right? But it's lesser sour than the real lemonade. Yeah. I think most is definitely the way the tongue touches the cup. Yeah, because I mean no one would subconscious or consciously put the tongue onto the electrode and then drink the water. So it has to be something that is very natural, and how you drink straight from the cup. Yeah, that's definitely one area. A taste test was put to 2 university students in front of a Reuters reporter. While the idea was welcomed, they said the design of the water tumbler needed some improvement. Rana Singh went on to add that the lemonade experiment is the team's first prototype, and he feels confident people will be drinking and sharing virtual lemonade in the future. And that wraps up the ASEAN Challenge for this week. Thanks for staying tuned, and see you next week. As for now, สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ